Kuv yuav hais sob lus no rau Hmoob thoob ntiaj teb na, tam sim no kuv nyob rau av 350 na. Kuv soj ntsuam zaum no kuv los rau teb chaws no, kuv mus saib cov npas ntxim nyob Suav, Hmoob muaj 13 lab 500 phav tus na. Nyob Nyab Laj teb 1 lab 8 na, nyob Nplog teb muaj 800 phav na, ces Thaib teb muaj 200 phav na, muab luam rau Phab Mab thiab Meskas, rau Fab Kis, Argentina, Germany, mus rau Switzerland, yim meem teb na, Hmoob muaj tshaj 16 lab neeg nyob ntiaj teb na. Hmoob tsis ciaj heev vim yog Hmoob tsis muaj kev koom tes, siab phem lim hiam, tsis sib pab. Ib tug pib tau me ntsis, ces tsis hais tias sib txhawb, muab tus ntawd tua pov tseg xwb na. Es txoj kev lim hiam no thiaj tsis muaj haiv na. Muab hais txij li qhov koj thiab kuv paub na los, txij li Fuab Tais Vwj Paj Yias los na, nws tsev neeg rov qab muab nws txov, muab nws muag rau Suav, los mus rau Vwj Paj Cai uas 1919 ntawd, yog nim no Lauj Kiab Toom muab nws txov, muab nws muag rau Fab Kis, hais tias kom mus tua thaum lub caij ntuj nag thiaj yeej. Dhau ntawd los Lis Foom uas yog Kiab Toom tus vauv kuj txov Kiab Toom. Dhau ntawd los mus yawg Faiv Ntaj, yawg Phas Nyas, yawg Lauj Foom uas nim no lawv pab no tib tsev neeg txheej txheej, lawv rov sib txov lawv. Koj txeeb kuv poj niam ib tsam, kuv txeeb koj poj niam ib chim, xeeb tib tug toj xeem keeb qhoi xwb. Dhau los mus rau ntawm Nais Phoo Vaj Pov los tib yam nkaus, nej saib Nais Phoo Vaj Pov raug tua puas tsawg zaus nyob tim Looj Ceeb na. Nais Phoo Vaj Pov raug tua puas tsawg zaus? Kuv nco thaum peb me nyuam yaus mas lawv tua Nais Phoo Vaj Pov, peb mus kawm ntawv, Nais Phoo Vaj Pov tseem khiav nws sab caj npab no na, tua pem Nas Khas na. Los mus tom qab no tus twg txov niam ntawv Yaj Soob Lwj, nej tib co Hmoob liam no xwb tiag. Los mus rau nim no Thaib teb no na, tus twg tua Yaj Kub, kuv mus xwb tag na. Nyob zoo tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, cov uas nyob thoob plaws txhua lub teb chaws uas muaj peb haiv neeg Hmoob nyob. Lub sij hawm no ces peb kuj los mus hnov thiab los mus mloog txog rau tus tij laug uas nyob rau ntawm daim clip video uas kuv tau tso rau peb sawv daws saib ntawm no. Nws kuj hais yog kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nws hais yog kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Vim peb Hmoob tsis ciaj haiv lossis peb Hmoob tsis muaj ib daim av ib lub teb chaws nrog luag nyob los yeej vim yog peb lub siab phem, siab tsis zoo, siab txia ntshav. Peb rov qab muab peb haiv neeg rov qab txov lossis peb rov qab tua peb haiv neeg, ces peb thiaj li nyob puv mus thoob plaws rau txhua lub teb chaws uas nyob hauv lub ntiaj teb no, thoob plaws qhov txhia qhov chaw lawm. Vim rau qhov yog li cas? Peb Hmoob ces tus ntse ces txawm mus koom luag lwm haiv neeg tuaj txov peb tsev neeg, txov peb haiv Hmoob xwb, ces peb lub siab yeej tsis ncaj tsis ncees tiag tiag li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Muab hais txog qhov kev keeb kwm yav dhau los, peb tiam no ces yog tiam uas kawg, uas peb tsis paub hais tias keeb kwm yav tag dhau los zoo li cas. Yav thaum ub yog hais tias hais txog nyob rau lub teb chaws Suav, ces peb Hmoob kuj nyob muaj vaj huam sib luag thiab muaj kev sib pab sib hlub, sib txhawb. Tiam sis tom qab ntawd Suav tuaj txeeb thiab tua peb haiv neeg ces peb muaj ib co rov qab mus koom siab nrog Suav ces rov qab tuaj tua peb ces peb thiaj li khiav tawg ua sab ua Suav, khiav tawm lub teb chaws mus rau lwm lub teb chaws lawm. Ces thiaj hais tau hais tias peb Hmoob muaj lub siab tsis ncaj tsis ncees, muaj lub siab phem tsis zoo rau peb haiv neeg. Ho los txog rau peb tiam niaj hnub nim no los kuj zoo ib yam nkaus li ntawd thiab. Peb yeej tsis muaj ib qho sib koom siab, ib qho uas sib txhawb lossis sib pab li. Koj taus koj ua koj, kuv taus kuv ua kuv, ces ib tug tsis mloog ib tug hais li. Vim ua cas luag lwm haiv neeg luag yuav muaj kev txawj ntse, luag yuav sib pab tau sib txhawb tau? Vim rau qhov luag yog ib haiv neeg uas luag sib koom siab. Tus paub los qhia tus tsis paub kom sawv daws paub. Kuv saib luag tej nyob Laj, tej Nplog, tej Thaib, tos luag nyob muaj teb muaj chaw vim rau qhov luag txawj ntse los luag qhia luag haiv neeg kom sawv daws txawj, thiab ua noj ua haus los luag sib qhia los rau ntawm kev ua noj ua haus. Peb Hmoob ces txawj ces peb ho khav, ho khav theeb tuam mom, ces peb rov qab los txov peb haiv neeg. Peb mus kawm txawj kawm ntse los ces peb rov qab los tsim peb haiv neeg. Luag yuam peb ua li cas ces peb ua li ntawd. Ces peb Hmoob lub siab yeej tsis ncaj tsis ncees. Luag yuav ua kom peb tawg, luag ua kom peb tsis koom siab, luag yuav ua kom peb tsis muaj kev sib raug zoo. Luag paub tias peb tsis txawj sib koom siab lawm ces luag yuav txov tus txov kom tau, thiab luag yuav ua kom peb haiv neeg yuav ri thiab yuav plas kom peb sawv tsis taus. Qhov no yog ib qho uas teeb meem nyob rau ntawm peb tsev neeg Hmoob. Tus tij laug ntawm no nws kuj hais yog kawg nkaus, nws hais yog kawg nkaus na. Nyob rau lub teb chaws Nplog los kuj zoo ib yam nkaus li ntawd. Teb chaws Nplog thaum huab tais Nplog khiav tawg lub teb chaws mus rau teb chaws Amelikas uas thaum tsov rog xyoo 75 los puav leej nws tsev neeg rov qab txov nws tsev neeg dua xwb, ces nws thiaj li tawg khiav mus lwm lub teb chaws. Ces cov Nplog ib yam li ntawd, cov Nplog kuj tsis sib koom siab, ces thiaj tawg ua sab ua Suav. Ces thaum ntawd Nplog thiaj tsis muaj ib tug vaj lossis tsis muaj ib tug nom ruaj khov los mus tuav lub teb lub chaw. Tom qab ntawd mam li rais los mus ua ib lub teb chaws koom sam lossis ib lub teb chaws khomunis lawm. Vim rau qhov huab tais Nplog los puav leej tsev neeg puav leej rov qab txov nws tsev neeg dua xwb. Nws tis tuam cuab kwv tij lossis kwv tij nkauj muam caj ceg ntawd rov qab txov nws dua xwb. Ces peb Hmoob los kuj zoo ib yam nkaus li ntawd, peb rov qab txov peb tus kheej, ces peb thiaj li raug tus yeeb ncuab qhuab yuam li ub li no li tod, ces peb Hmoob thiaj li tsis muaj ib qho koom siab, tsis muaj ib qho kev sib raug zoo. Ces thiaj hu tau hais tias peb Hmoob muaj lub siab tsis ncaj tsis ncees, lub ntuj thiaj tsis pub peb nyob muaj ib daim liaj ib daim av ib daim teb chaws. Tus tij laug ntawm no nws kuj hais yog kawg nkaus rau peb sawv daws. Ua tsaug ntau, lub sij hawm no kuv tsuas los mus txhab los mus hais txog tus tij laug ntawm no cov lus ib me ntsis rau peb sawv daws xwb. Nyob zoo nej sawv daws.